Pnawn da, chroeso i Babell Cymdeithasau 1. Yn enw i di Siân Morgan Lloyd, dwi'n uwch darlithydd yn yr ysgol newyddiadurwr y cyfryngau a diwylliant yn Prifysgol Caerdydd. Ac mae'n bleser fod yma i gynnal sgwrs gyda Joe Healy. Licio ti gyflwyno dy hun jyst mewn cwpl o brawddegau cyn o fi'n dechrau cwestiynu? Fi yw Joe Healy, fi hefyd yn gweithio i Prifysgol Caerdydd, ond fel tiwtor Cymraeg, a fi yn eithaf Dysgwr y Flwyddyn 2022. So, no longer the reigning Dysgwr y Flwyddyn. Fi wedi cael teitl fi di dwy nawr. Wel, nawn ni ddechrau yn fan'na os gawn ni ta Joe. Sut mae bywyd wedi newid ers ennill Dysgwr y Flwyddyn yn ôl? Wel, ar y pryd, o'n i'n gwneud PhD yn Dysgwr y Caerdydd. A wedyn yn syth, pan nes i ennill Dysgwr y Flwyddyn, i ddechrau nes i droi mewn i kind of... I don't know what letter to use, C-list celeb, I would say. So nes i droi mewn i kind of fel someone fel anwybyddus ar maes. Fel, bydde pobl jyst yn dod lan at ei gwir, oh my god, ti Dysgwr y Flwyddyn. A wedyn, nes i gael gymeriad really gwael, actually, achos probably y person cyntaf nath gweud hwnna wrtha i. Na, o'n i jyst wrth y bar, a wedyn y ferch ma troi at i fi, ti Dysgwr y Flwyddyn! A wedyn wedys i, ydw, which is grammatically incorrect. A dyna i fel, Oedde ti'n disgwyl y sylw felly, ar ôl cael dy goroni'n Dysgwr y Flwyddyn, oedde ti wedi paratoi am y sylw gan y cyhoedd? Na, o'n i ddim yn disgwyl gymaint i'n sylw. O'n i ddim wedi sylweddoli faint o thing o dde, tan i ddechrau bod ar y llwyfan a gweld faint o bobl oedd yn y pafiliwn i wylio fe. Ac yn ail, just, wedyn, os ti ennill Dysgwr y Flwyddyn, a dwi'n siŵr bod yn digwydd gyda'r cystadleuaethau eraill hefyd. Ti'n mynd y sydd off y llwyfan i Studio Rec. Mae rhywun yn basically wheel o ti i Studio Rec yn syth. A wedyn, ar ôl wneud hwnna, wedyn, ti'n gadael y studio ar ôl y cyfweliad, a wedyn mae mwy o cyfryngau, a maen nhw eisiau siarad gyda ti hefyd, ond nes i fengi lan siarad am solid 4 awr ar ôl ennill Dysgwr y Flwyddyn, gyda cyfryngau gwahanol yn Saesneg a Gymraeg. A wedyn, jyst mwy o sylw dros y... Wedyn, ges i ddim amser i check o'n ffôn fi, so wedyn check o'n ffôn fi, a mae mwy o tests. Mae mwy o bobl. Pawb yn y cyfryngau Cymraeg gyda rhyw fath o GDPR breach yn y cyfryngau Cymraeg. So mae pawb gyda rhyw fi. So wedyn, fi just... A wedyn, maen nhw just yn ffôn o fi. So wedyn, o'n i ddim wedi cael fy mharatoi i wneud hwnna o gwbl. Os ameilir ar y Skype, right, nes i weithio fel newyddiadurwr am 12 mlynedd, okay? Mae cyfryngau yn ymddwyn fel la pan mae dyna diddordeb yn y stori, felly jyst i roi dweud fel un, mae hwnna'n profi fi bod yna diddordeb gyda'r gynulleidfa a diddordeb gan y cyfryngau. Felly, yn hynny o beth, gweitha'r sioc falle, mae dy ymddangosiadau ti a dy brodwyd i siarad wedi annog pobl eraill i dysgu'r iaith fydde'r ddadl ac ti wedi bod yn fatha wyneb Dysgwr y Flwyddyn, felly jyst i amddiffyn y cyfryngau yn fyny dda. Siwr ti'n teimlo am yr wrthaf yna, mae llwyfan i ddysgwr i gael sylw genedl. Na yn wir, a hefyd, o'n i'n fwy'n hapus i wneud y pethau yma i gyd, oedd e jyst yn teimlo'n overwhelming ar y pryd, cael gymaint o sylw ar ôl, just ar ôl peidio cael. Yn fy mywyd i, beth i bod yn rhywun fel mae pobl eisiau siarad o fi, cos I'm not very interested. A wedyn, just yn syth mae pobl eisiau siarad o fi. A wedyn, mae'n ben yn mynd i weid ar ôl ni, fel, obviously ges i lot o brofiad yn siarad gyda'r cyfryngau. Ond hefyd, dwrnod yna, nes i gwrdd â Helen Prosser yn y Caerdydd yna, mae'n cyddio. Nes i gwrdd â hi ar y diwrnod yna, a wedyn, ffindo mas hi yw ci mawr y ganolfan dysgu Cymraeg, the person y ganolfan dysgu Cymraeg. A wedyn, nath hi perswadio fi i fod yn tiwtor Cymraeg. So wedyn, nes i dechrau gweithio fel tiwtor ar ôl cael sgwrs gyda Helen. A wedyn, rhyw 4 mis wedyn ni, o'n i wedi gadael PhD fi yn llwyr, a wedyn o'n i gweithio fel tiwtor Cymraeg. So oedd e just yn... Mae Helen
wedi newid bywyd fi. Ond hefyd, mae ennill Dysgwr y Flwyddyn wedi newid bywyd fi yn un ffordd. So. Felly erbyn hyn, tiwtor yn Gymraeg. Siw mae hwnna'n mynd? Ydy'r llwybr gyrfa yna wyt ti'n mwynhau? Ydw, ie. Wel, oedd pawb yn gweud, wnaethon ni panel am hwn ar DC, oedd pawb yn gweld swydd gorau byd. Mae'n wych bod yn byd Gymraeg. Achos gyda lot o dysgwyr, maen nhw'n, enwedig gyda rhywun fel fi, maen nhw'n gallu uniaethu gyda'r syniad o fel, oce, wel ti di dysgu'r iaith, ti'n awr o dysgu'r iaith i ni, mae'n bosib i ni wedyn, mae'n syniad eitha syml, ond mae'n wir bod pobl yn gweld fi fel tiwtor yn dweud, fel ti di dysgu Gymraeg yn ddiweddar, a nawr ti'n dysgu Gymraeg i ni. Fi'n gallu gweld pobl yn y gynulleidfa yma sydd hefyd wedi dysgu Gymraeg yn cael exactly ei profiad. Mae'n teimlo i fi fel bod hwnna'n bwysig iawn i fi. It's not like a charity thing, I've been given something back, but mae'n fwy fel, mae'n teimlo i fi bod yn bwysig iawn i dysgwyr, wel, rydyn arall sydd wedi dysgu Gymraeg, a hefyd i fi fel tiwtor, gwybod bod fi'n wedyn yn pasio anrheg yna ymlaen i bobl eraill. A beth am fel y pethau sy'n dylanwadu ar benderfyniadau pobl i ddod i'r gwersi yn y lle cyntaf? Fel beth yw dy farn, dy fewnlediad ar pethau sy'n gyrru pobl, neu pethau sy'n dal nhw'n ôl hefyd? Ie, mae rhaid cwbl o bethau i fi, digwydd. So, yn lle cyntaf, mae gallai hwn introbeth yn eich droi rhywun i ddysgu'r iaith. I fi, yn y lle cyntaf, fel, o'n i'n mynd mas gyda rhywun oedd yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf. A dyna, o'n i'n mynd mas gyda hi am sawl blwyddyn, a hi'n essentially dysgu Cymraeg i fi. So nes i ddim lot o gwersi ffurfio. A fi dal yn sefyll y gornel o y syniad o peidio dysgu Cymraeg dim ond fel dosbarth. Achos mae'n wych bod pobl yn dod trwy'r drysau gyda ni a maen nhw eisiau dysgu Cymraeg a maen nhw gyda falle cariadon sy'n siarad Cymraeg, hyn o'r plant. Mae lot o rhieni sy'n hala plant nhw i'r ysgol yn Cymraeg. Dyna'n hanes Dysgwr y Flwyddyn eleni hefyd. Dwi ddim wedi gwneud y rŵt dysgu drwy dosbarthiadau, mae jyst wedi cael ei amgylch yn y Gymraeg. Felly, oedd hwnna'n help, ond beth chi'n meddwl sy'n dal pobl nôl falle o fynd i wersi Cymraeg, neu dysgu yn y ffordd mwy traddodiadol yna? Wel, mae sawl beth sy'n dal pobl nôl. Mae'n anodd, really, achos, ddim ar bit gwleidyddol, fi yn credu'n gryf iawn mewn rhoi cyfleoedd anffurfiol i bobl dysgu'r iaith. Y problem yw bod ni'n canolbwyntio ar Llywodraeth Cymru a polisi iaith a popeth yn canolbwyntio gymaint ar addysg Gymraeg a rhoi addysg i bobl trwy gyfrwng y Gymraeg fel bod nhw'n gallu siarad Gymraeg a ddim yn meddwl gymaint am pryd maen nhw actually yn mynd i defnyddio fe a ydyn nhw just yn defnyddio'r iaith Gymraeg mewn safe space, ydyn nhw just yn defnyddio'r Gymraeg mewn dosbarth, ydyn nhw just yn defnyddio'r Gymraeg mewn sefyllfa lle neu just yn y tŷ, a mae hwnna'n wych bod pobl eisiau gwneud na, mae'n wych bod pobl yn dod i dosbarthiadau ni i ddysgu gyda ni. Ond y broblem yw, faint o'r bobl na actually yn mynd mas i'r byd, fel, sa eisiau gweud fel fi di ni, achos fel, nid fi fel yr esiampl, neu ddim fi fel na, ond fi'n gwybod yn iawn bod fi di trochi fy hun yn yr iaith Gymraeg, a lot o ddysgu, ddim yn neud na, lot o bobl sy'n dysgu Cymraeg. Ydy oherwydd diffyg cyfleoedd i wneud e? Mae'n gyfestu o bethau, mae'n y diffyg cyfleoedd, ond hefyd, eto, dyma'r beth gwleidyddol, Llywodraeth Cymru ddim yn lico, neu'r sefydliad dysgu Cymraeg ddim yn lico syniad o roi cyfleoedd anffurfiol i bobl, achos mae rhaid talu amdano fe, a ti ddim yn cael arian nôl. So wedyn, y broblem gyda cyrsiau, really, yw bod ni'n trin fel busnes breifat. So mae'n gweithio fel, mae rhaid i ni gael yr arian nôl, obviously mae grants yn dod o'r Llywodraeth Cymru sydd yn huge, a mae gwersi yn rhad iawn i bobl. Ond, maen nhw gorfod cael eu talu, a'r broblem yw, a
achos bod rhywbeth anffurfiol fel sgyrsiau yn y pub, neu fel neud rhywbeth fel trefnu gwyl hyd yn oed, fel pethau fel tafwyl o bod fel yna. Wrth gwrs maen nhw'n cael ei ariannu, ond does dim digon ohonyn nhw. Os ti'n byw yn Gaerdydd, faint o gyfleoedd sydd ati i siarad Cymraeg. Fi, fel tutor, yn gofod gwirfoddoli, essentially, i creu gyfleoedd i ddysgwyr yn Caerdydd. Does dim lot o bobl yna sy'n cael ei talu i wneud pethau fel yna. A'r broblem yw, wedyn ni, ti'n cael bobl sy'n cael addysg ffurfiol yn Gymraeg, a wedyn nhw'n gadael ysgol, neu nhw'n dod i dosbarthiadau ni, a nhw'n diwedd y cwrs, nhw'n dod i diwedd y cwrs. A wedyn nhw'n jyst yn mynd nôl i bywyd nhw'n siarad Saesneg. Mae'n wych bod pobl eisiau dysgu Cymraeg, a beth ni'n... Ti'n gwybod beth ni'n dweud? Bod fi'n teimlo mor positif am y ffaith bod pobl yn dod i dosbarthiadau, mae yna broblem gyda cysylltiad wedyn rhwng hwn, yn yr Eisteddfod, y bobl yn siarad Cymraeg gen ei gilydd, pobl sy'n siarad Cymraeg, dim necessarily even fel iaith gyntaf. Obviously, Cymraeg yw pedwaredd iaith fi. So, fi ddim yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, ond fi'n rhan o'r byd yma nawr, a dwi'n rhan fwyaf dysgu Cymraeg na'n ffordd ddim. Ie, roi enghraifft i ni o be licio ti weld felly, neu beth sy'n gweithio'n dda licio ti weld mwy ohono fe te ynghylch y trochi ieithyddol yma, like be gallai... Wel, ie, fel wedys i fel, mae'n pethau fel pethau anffurfiol sydd wedi'n gallu cael ei ariannu. Y broblem yw, fel wedys i, ni'n canolbwyntio gymaint ar addysg Gymraeg, ar kind of, y cyd-destun ffurfiol o faint o bobl dyn ni'n gallu cyfri sydd yn dysgu Cymraeg, right? Fel y targed miliwn o siaradwyr. Ni eisiau cyfri o miliwn o bobl yng Nghymru erbyn 2050 yn gallu siarad Cymraeg. A fi wedi bod yn beirniadol iawn o'r syniad yna. Dim y ffaith bod ni'n cael targed, nid hwnna'r broblem. Mae targed like civil service speak, maen nhw'n gweud concentrate minds. Maen nhw'n gwybod bod targed yna. Fine, gwych, mwy o bobl yn dysgu Cymraeg, mwy o bobl yn siarad Cymraeg. I'm all for it, obviously. Ond fel, i fi, mae'n teimlo fel, ni ddim yn ystyried y cyd-destun mynd o gwmpas hwnna, sydd yn gweud fel pethau fel, sy'n really syml. Ni'n pobl ni gyda bywydau, bywydau ni ddim yn berffaith, mae yna pethau sydd yn really gallu helpu'r iaith Gymraeg, sefyllfa'r iaith Gymraeg, sydd ddim byd i wneud gyda addysg, ddim byd i wneud gyda dosbarthiadau, ddim byd i wneud gyda dysgu iaith i bobl yn ffurfiol. Mi wedi cael pobl yn dod i dosbarthiadau fi, mae oriau gwaith nhw yn cynyddu. Dyn nhw ddim gyda digon o arian deithio i gwersi. Mae nhw'n cael problemau gyda... Gallai fod yn unrhyw beth. Ni'n byw yn y sefyllfa nawr sydd mor bregus o ran sefyllfa economaidd a cymdeithasol ni yng Nghymru a, wel, obviously yn tu hwnt, ond ni'n byw yn y sefyllfa yma nawr, lle ni angen dod at hwnnw. Os ni eisiau rili fel achub yr iaith Gymraeg neu beth bynnag ti eisiau gael fe, ni angen ystyried, mae'r iaith Gymraeg yn plethu mewn i bob un darn o'n bywydau ni. So, os ni wedyn yn chwalu amodau gwaith pobl a wneud e'n anoddach i bobl fyw, mae'n rhai o bobl sy'n mynd i ddysgu Cymraeg. A dim jyst ddysgu Cymraeg, ond defnyddio'r iaith, achos mae rhaid i ni ystyried bob tro, mae rhaid i ni ystyried, Saesneg yw'r iaith mwyaf defnyddiol. Wastad. Dyw Cymraeg ddim yn mynd i fod yn fwy defnyddiol na Saesneg, heblaw am yr wythnos yma. Os ti'n Steddfod, pretty defnyddiol, right? Ond, os ti unrhyw le arall yng Nghymru, really, ti'n gallu siarad Saesneg ar y pobl. Falle, yn yr ardal yma, bydd y pobl bach yn bydde. Ond maen nhw yn siarad Saesneg, ond maen nhw'n gallu. Os ni'n rhoi pobl mewn sefyllfa yn bywydau nhw, lle mae rhaid i nhw wneud dewis, mae rhaid i nhw wneud penderfyniad rhwng beth sy'n defnyddiol a beth sy'n hawdd a beth sy'n addas i bywydau nhw, a maen nhw'n cael digon o broblemau yn bywydau nhw yn barod. Os ni'n rhoi y sefyllfa na i bobl a gweud, on top of that, ni eisiau chi fod yn rhan o'r byd Cymraeg fel rhyw fath o hobby, dim hwnna ddim yn mynd i weithio. Mae falle swyddi yw'r ateb ten, yn amlwg. Mae angen creu mwy o swyddi lle mae Gymraeg yn ofynol. Ie, wel, mae hwnna un o'r atebion, ond hefyd,
A fi'n gweud hwnna, weithio efo blaen, a nes i weid hwnna wrth mam fi yn y blaen, oedd hi'n edrych am fi fel I'd lost a plot, ond fel, wedys i wrth fi fel, ni angen pobl sydd ddim yn gallu siarad Saesneg. Ni angen pobl yng Nghymru sydd, fel, mae'n sôn yn stupid, ond fel, ni angen sefyllfa lle ni'n gallu creu pobl sydd yn just yn byw o day one yn yr iaith Gymraeg, a nhw'n stryglo yn Saesneg, a maen nhw'n cael trafferth yn siarad Saesneg, a defnyddio'r iaith Saesneg. Achos dyna be mae'r mudiad dros y iaith wedi dod o'r lle cyntaf. Pethau sydd wedi ysbrydoli, datganoli hyd yn oed i Gymru, a'r sefyllfa deddf iaith sydd ani ar hyn o bryd, bod problem yn gyda'n hefyd, ond fel, pa mor beth i ddod, mae hwnna i gyd i dod o'r ffaith bod pobl yn gweud, wel, ni gyda'r iaith, ni'n uniaethu gyda'r iaith, a hefyd, ni angen defnyddio'r iaith yma hyd i ddydd, achos ni siaradwyr Cymraeg, a dyn ni ddim yn gallu byw yn bywyd ni'n Saesneg, fel, ni'n gofyn am gwasanaethau fel iechyd meddwl a pethau fel hyn yn Gymraeg, pethau mewn ysbytai yn Gymraeg, pethau mewn ysgolion yn Gymraeg, achos dyna'r iaith dyn ni'n siarad. A fel wedys i fi yn bersonol, licen i weld dim jyst swyddi, ond cymunedau yn cael eu creu at bob un lefel sydd yn siarad dim jyst un iaith Gymraeg, fi yn deall bod angen siarad Saesneg weithiau, a ieithoedd eraill hefyd, fi'n uniaethu gyda hwnna yn llwyr, ond y broblem yw i fi bod pobl yn llawer o bobl yn gweld hyn fel second thought, a mae'n kind of fel ni wastad yn gallu mynd nôl i Saesneg ta be, so does dim rhaid i ni wneud pethau yn Gymraeg. A pan mae'n dod lawr i bethau fel penderfyniadau economaidd, a pobl sy'n gweithio yn y maes yn gwybod hyn yn da iawn, penderfyniadau economaidd am beth sy'n wneud gyda fel yr arian prin sydd gyda ni, mae'r iaith Gymraeg yn wastad yn mynd i ddod ar ôl penderfyniad am beth sy'n hanfodol. Dyna beth sy'n gweithio i rili, a wneud fi'n poeni mwy o ddim byd, achos dwi ddim yn rhywbeth Dwi ddim rili yn rhywbeth i wneud gyda agwedd rhywun, mae i wneud gyda anghenion nhw. Dwi ddim yn gwybod os oedd hwnna'n neud sens, ond ie. Ond ie, fi'n mynd i dynnu ar rhywbeth dweud, fi'n gyfrifol yn amlwg am addysgu myfyrwyr sy'n astudio prosiect llais y maes wrthnos yma. A dath ni ar 2 i'r Steddfod am y tro cyntaf. Rioed wedi bod i'r Steddfod o blaen, a rioed wedi bod i Ofn y Cymru o blaen. Gweld y Gymraeg fel rhywbeth oedd yn defnyddio yn yr ysgol yn unig, wedi perswadio nhw i astudio modiwlau Cymraeg, di ffindo fe'n heriol ar adegau, ond ar y cyfan wedi mwynhau cynnwys. Wedodd un o'n nhw i fi bore yma, ti'n meddwl beth fi wedi sylweddoli wrthnos yma? Ti'n gallu cael laff yn y Gymraeg? A dyna oedd y take-away fi wrthnos yma, bod i wedi gallu cael laff yn y Gymraeg. A dyna beth sy'n bwysig iawn, achos fel fi, fel weres i, fi wedi cael trochiad, fi wedi bod yn lwcus iawn fel dysgwr, bod fi wedi cael trochiad yn yr iaith Gymraeg, fel diolch i Mares, cyn gariad fi, achos oedd hi mor cefnogol i fi, wedi wedi dere i pethau yma, dere i gyd. O'n i eisiau dod i pethau fel Steddfod, ond oedd e jyst yn kind of, i fi, oedd yn teimlo'n naturiol wneud na, a gweld pobl o gwmpas fi yn siarad Gymraeg, cymdeithasu yn Gymraeg yn cael laff, fel ti'n gweud, yn Gymraeg, a i lot o ddysgwyr, mae hwnna'n closed off, mae'n draw fyna, mi literally, fel, ti'n mynd ages i ge, dwi'n meddwl, Pam hynny, pwy sy'n adeiladu y wal yna rhwng dysgwyr, os ni'n aml dysgwyr a'r beth, beth yw'r termau moyn defnyddio yn y cyd-destun yma, ond pam yr tymlad yna fod am wahan? Beth sy'n wrthrai hwnna? Fi'n credu fel wedys i, wel, i ddechrau, mae'r wal yna yn barod. Sa'n credu bod neb yn bwrpasol wedi creu'r wal yna, a ni'n gallu nôl i fel hanes Cymru a dweud, wel, y Saeson nath hynny, wel, ti'n gallu dweud yna. Ond dwi hwnna ddim rili yn wir, mae'n jyst yn sefyllfa cymdeithasol ni'n gofod delio yna, bod yna wal yna, a'r broblem yw sut ydyn ni mynd o dan y wal, neu dros y wal, neu trwy'r wal, fe fynnag, ie. So mae'n kind of fel, ond i fi, fel weres i, mae'n bwysig bod pobl yn gallu gweld hwnna, bod ti'n gallu cael laff yn y Gymraeg, bod e ddim jyst yn rhywbeth. Fi'n nabod sawl person yn Gaerdydd sydd wedi cael addysg Gymraeg, be byddwn ni'n galw iaith gyntaf Gymraeg. A maen nhw'n mynd i ysgol, a maen nhw'n gadael yr ysgol
yn trigol yn Gymraeg, yn hollol trigol, a wedyn, y dynol maen nhw'n gael yr ysgol, dyna'r y cyfle ola eriod i nhw'n defnyddio'r iaith. Ni hefyd gyda, a mae'r thrawon i gyd yn gwybod hyn, a thrawon i gyd yn gwybod yn De Cymru, fi ddim yn gallu siarad am ardaloedd eraill mor dda ni ac ysau'n byw yn nhw, ond ni'n gwybod yn iawn bod pobl sy'n mynd i ysgol yn y Gymraeg a dysgu trwy gyfrwng yn y Gymraeg, a wedyn yn gadael yr ysgol, a hyd yn oed yn gadael yr ysgol, jyst troi at ffrindiau nhw, yn mynd siarad Saesneg. A ni ddim yn... Mae hwn yn amlwg, mae'n amlwg i ni gyd, ond mae'n rhywbeth... Os ni'n gallu cyflwyno pethau cool, a fel pethau fel... Achos dyna'r pethau fi wedi cael, y broblem fi wedi cael mwy o ddim byd yw, sut yn ni'n gwneud yr iaith Gymraeg yn berthnasol i bobl, dim jyst yn y gwaith neu beth achos fel wedys i, mae'r Saesneg wastad yn mynd i fod yn fwy defnyddiol i bobl, ond sut ydyn ni'n gwneud yn berthnasol nhw, yn emosiynol i nhw, fel bod nhw'n eisiau siarad Cymraeg, a bod nhw'n eisiau cymdeithasu yn Gymraeg, a bod nhw'n gweld y daioni sy'n jyst yn dod mas o y byd Cymraeg ei hun. A mae hwnna'n, does dim ateb hawdd i hwnna, ond fi jyst yn gweld hwnna fel broblem fawr sydd ddim yn cael ei ystyried. Ble fydde ti'n buddsoddi de, tasau'r ffoto arian yn dy ddwylo di? Fyddwn ni'n creu... Fi'n credu bod Steddfod blwyddyn nesaf yn mynd i fod yn diddorol iawn, achos mae'n mynd i fod yn Bontrwyd, mae'n mynd i fod yn y dre, eto, help os y mas o fi involved gyda hwnna, a fel, mae'n mynd i fod yn rhywbeth, lle ni'n gallu gweld sut mae hwnna'n gweithio yn y byd go iawn, sut yn ni'n mynd i gyflwyno hwnna i bod, achos fi'n credu unwaith i ti ddod i Steddfod, yn wedi fel person ifanc, unwaith ti ddod i Steddfod, ti'n mynd i maes fi, ti'n gweld y peth yma, rhan fwy o bobl eisiau cario ymlaen yn neud hwnna. Cael pobl ma'n y lle cynta. Tasau project fi ddim wedi bodoli wrthos yma, fel fysa'r pobl yna o'n i'n sôn am ddim wedi dod yma. So, beth yw'r fatha cerbydau posib i gael pobl i fod yn y lle cynta? Fi'n credu bod yn jyst yn... Os ti'n dangos i bobl, mae hwnna'n lot o hwyr. Weithiau mae'n jyst yn gallu bod yn fel... Yr image o ti fas, mae hwnna'n gweld y Steddfod yw yr orsedd. Na, dim byd yn erbyn yr orsedd, fi nawr yn rhan o'r orsedd, so dim byd yn erbyn hwnna, ond fel, be ni'n cael i bobl sydd ddim yn dod i Steddfod, yr image maen nhw'n gweld yw yr orsedd, y coroni, y cadeirio, loads o beirdd yn drwydio o gwmpas. Pam hynny ddo? Falle bod ni'n mynd nôl i'r cyfryngau fan hyn yn funud, so bod mae'r cyfryngau Cymraeg yn gwneud lot fawr o'r Steddfod, ond beth am y cyfryngau Saesneg? Mae yna reswm yn dysgu beth yw'r stereotype yma, a ble mae'r perpetuation yn dod o. So beth yw'r rôl y cyfryngau Saesneg yn hyn? Wel, yn unig, a mae hwnna'n bwysig iawn, achos, just fel wedys i'n dechrau, yn y flwyddyn diwetha, fi wedi gwneud lot fawr o stwff, a pethau gyda'r cyfryngau yn enwedig, ond bron dim yn Saesneg. Mae gyd i bod yn Gymraeg. Mae gyd wedi bod yn wynebu Cymru Cymraeg. Pobl sy'n siarad Cymraeg yn barod. Fi yn C-list celeb yn y byd Cymraeg. Dim yng Nghymru gyfan, just yn y byd Cymraeg. A dyna'r broblem. Symud ni'n lan i C nawr, o ti'n G dechrau. Ond fi wedi cael feirdd o nawr, so also, hefyd, pwy sy'n gwneud quiz bob dydd? Unrhyw un yn gwneud quiz bob dydd? O'n i'n ateb o'r quiz bob dydd. Ddo, ne? Ie. Pwy yn eithaf Dysgwr y Flwyddyn 2022? Joe Healy. Fi'n meddwl bod ti'n byd Ie. So, o'n i'n actually ateb yn y quiz o'n rhoi, ie? Hang on, so nes i'n mynd i'n rhoi. Be gallu'r cyfryngau Cymraeg a Saesneg fod yn gwneud i gen... As mae'r cwestiwn ynglyn â'r Steddfod blwyddyn nesaf yn trafod fyd. Siwt mae denu pobl, os maen nhw'n gorfod talu ar amfynediad neu ddim, siwt mae denu pobl sy'n ddi-Gymraeg neu sy'n falle'n dysgwyr, fel mae cynyddu y diddordeb yma, nid yn unig yn yr iaith, ond yn y diwylliant ac yn y sens yna, o hunaniaeth, mae'n rhan o'n hanes ni, mae'n rhan o'n pwy ydyn ni. Ie, a fel eich, fi ddim yn gweud bod fel y cadeirio ar goron o stuff yn ddim yn bwysig. Fi jyst yn gweud bod hwnna'n fel
high culture. Dwi ddim yn gallu rili uniaethu gyda'r goron na'r gadair fy hun, achos safon Gymraeg fi ddim yn ddigon da. Just i fod yn hollol onest, fi ddim yn gallu deall barddoniaeth Gymraeg rhan fwy'r amser. Mynd nôl fel lle dyn ni'n dechrau, wel ie, y cyfryngau Saesneg mwy na dim byd. Ti'n cael gymaint o sôn, Radio Cymru, constant coverage 24/7 o'r Steddfod, yr wythnos yma. S4C yr un peth, yn literally live feed o Steddfod, fel o'r S4C. Ond, obviously, mae hwnna i gyd eto yn wynebu Cymru Cymraeg, pobl sy'n siarad Cymraeg yn barod. Mae yna, 3 chwarter poblogaeth Cymru sydd ddim yn siarad Cymraeg, a mae nhw angen gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn yr ardal. Yn amlwg mae pobl yn dod. Mae'r rai bobl sydd yn gwneud amdrech i ddod. Ond gweud Pontypridd flwyddyn nesaf, dwi ddim yn ardal iaith Gymraeg, dwi ddim yn ardal Gymraeg iawn. Mae angen reswm i bobl, a fi'n siŵr bydd bobl yn, a fi yn obeithiol am hyn, ond fi jyst eisiau gweld yn y cyfryngau Saesneg, a os fi jyst yn gallu pigo, ddim o fi eisiau slag off y cyfryngau gormod, sori, ond os fi'n gallu pigo un peth lan o un cyfweliad dwi wedi wneud yn Saesneg, Radio Wales, right? Ar ôl y cyfriniad, so wnaethon ni weld y Cyfrifiad. Poi troi at y fi am gywiro gyda llaw, dwi'n mynd dictoriau. Wel, ie, fi yn, so dwi'n mynd Gotcha! Ond, Cyfrifiad. Ie, cyfrifiad, a sensws, ar ôl hwnna, oedd bobl yn chwilio fel, pwy ni'n gallu siarad sydd fel yn esbonio hwn, right? A fi ddim yn fel person sydd fel, ond o'n i wedi edrych mewn i canlyniad y cyfrifiad, achos mae pawb cyfrifiad, ie. So, oedd pobl rili siomedig, oedd Twitter Cymraeg i fynd yn nuts, so fel gweud, mae hwn yn fel ofnadwy. A wedyn, nath rhywun o Radio Wales fwn fi, gweud, o ti eisiau bod o drive time Radio Wales yn siarad am y cyfrifiad, o'n i fel, okay, fine, neu'n neud e. Y peth cyntaf nath nhw weid wrth, peth cyntaf, so Joe, why do you think people don't want to learn Welsh? Ac o'n i fel, mae pobl eisiau dysgu Cymraeg, it's not like, ni ddim yn, like, oedd basically gofyn i fi, o'n nhw wedi dod lan gyda'r syniad bod y iaith Gymraeg kind of yn marw neu byddai, achos bod dim digon o bobl sydd eisiau, sydd dysgu Cymraeg. A dyna bredis i, o'n i fel, os ti'n edrych ar beth sy'n actually edrych ar y data, a gyd nes i oedd edrych ar y data am 20 munud, fel dylen nhw wedi wneud cyn siarad gyda fi, ond wedys i, os ti'n edrych ar lle mae'r iaith Gymraeg yn cynyddu, lle mae pethau yn gwella, mae'n llefydd lle mae pobl yn symud i Gaerdydd. Mae'n, mainly Gaerdydd, Treganna, Victoria Park. Oedd y Gymraeg wedi mynd lan yn y llefydd na, achos bod gymaint o bobl yn symud o'r llefydd eraill. So wedys i, pan wyt ti'n gofyn i fi am dysgu Cymraeg, pobl sydd yn dysgu Cymraeg, pan dylech chi gwybod yn dda iawn bod y broblem ddim really yn Caerdydd a'r ardal yna, ni dal yn kind of dal y dŵr. Beth sy'n digwydd yw bod pobl yn gadael a dal lle mae'r Gymraeg yn gryf iawn, achos bod yn swyddi neu beth bynnag. Ond dyna siwr yn teimlo, y gyfrwng Saesneg, does dim dealltwriaeth gyda nhw o beth sy'n ymlaen yn di Cymraeg yn y lle cyntaf. Dyn nhw ddim really yn gweld hyn fel broblem fawr, a mae'n dod nôl at fel, wel, maen nhw eisiau i bobl, mae'n bron fel, maen nhw'n gweld addurniad. Mae'r iaith Gymraeg yn kind of fel, oh yeah, it's nice to have it there, but nobody really needs it. A mae'n kind of fel, oh, mae'r iaith Gymraeg yn, mae'r cyfrifiad yn dangos bod llai o bobl yn siarad Cymraeg nawr. Wel, ni angen wedyn esbonio hwn trwy gweud, essentially, dod lan gyda cynlyniad yn benni, barn ein hunain am hwn, sef, sneb eisiau dysgu Cymraeg. Mae'n kind of fel, why is it that this language is dying? Dyna fai bod ni'n cael efo nhw. Chi ddim yn gwneud ymdrech o gwbl. Chi ddim yn gwneud ymdrech o gwbl i drio deall y peth yma, achos fel byddwch chi ddim yn gofyn y cwestiwn yma. So, wedi
Cymraeg yn well ar draws y cyfryngau. A mae hwnna ni jyst yn sôn am yma yng Nghymru. So gallwn ni fod yn sôn am tu hwnt i Gymru. Welsh Wednesdays yn enghraifft nawr o rhywbeth lle dyn ni'n mynd transatlantic gyda Gymraeg. A so gallwn ni sgyrsi am y peth yma drwy dydd. Ond fi moyn pigo lan ar rhywbeth wedys ti am drwy Cymraeg fi ddim yn da. Achos mae'n rhywbeth dwi'n clywed o hyd ac o hyd ymhlith y myfyrwyr i. A mae'n rhywbeth dwi wedi dweud dros y blynyddoedd. Fi'n dod o deulu di Gymraeg, oedd yn nhad i wedi dysgu Cymraeg drwy dosbarthiadau, y rwt traddodiadol, ac wi wedi byw gyda'r syniad yma neu'r teimlad yma bod yng Nghymraeg i ddim digon da trwy mywyd i. Felly, siwt allwn ni herio'r syniad yna? Pwy sy'n penderfynu bod beth yw Cymraeg digon da? A siwt allwn ni herio i fagu hyder, achos mae pawb o boi stori iaith, mae pawb efo rhyw hangeth, rwle, fi'n siŵr. Felly, siwt allwn ni chwalu rai o'r syniadau yma, bod yna rhyw benchmark Cymraeg ti'n gorau cyrraedd er mwyn wneud y gwahanol pethau, cael swydd, neu mynd i'r orsedd, neu cystadlu, neu beth bynnag yw e. Eto, i fi, y sgwrs ehangach yn mynd nôl i eto, sydd ni'n gweld o hyn yn fel cymdeithas, sydd ni'n mynd i fod yn dyfodol, beth yw'r sefyllfa cymdeithasol, economaidd ac ati. Achos mae yna pethau sy'n plethu mewn i hunaniaeth bobl a ffordd nhw'n gweld eu hun pan nhw'n siarad Cymraeg, pethau fel hiliaeth, pethau fel sexism, pethau fel mae pobl jyst ddim gyda digon o hyder achos o pethau yma. Os ni'n cael gwared yn nhw, beth yma'n good start. Ond wedyn, mae gyda ni fel, mae jyst, eto, fi'n credu bod e'n bach o'n obsesiwn gyda rai bobl, fel y pobl ni'n gael yn heddlu iaith lot o'r amser, fel bod na rhyw fath o Cymraeg sydd yn berffaith. A dyw hwnna ddim yn bodoli. Dyw hwnna ddim yn bodoli. Dyw jyst ddim. Fi wedi clywed y bobl mwyaf ddeallus eriod yn Cam Dreiglo. Fi wedi clywed hyn. Nes i glywed Myrddin ap Dafydd a dymro blaen yn y seremoni urdo yn Cam Dreiglo. Oedd e hyd yn ôl dde yn Cam Dreiglo. Dyw e ddim yn rhywbeth ni'n gallu... Os y TikTok yn bodoli'n barod o'r camdreiglad, mae angen i fynd yn viral os mae'n bodoli. Ie, yn y ffordd, o'n i ddim yn ffilm o fe, ond o'n i ddim yn gallu cyrraedd pockets fi achos o wisg, so dyna ni wedi. Ond mae'n jyst, mae'n obsesiwn, mae'n obsesiwn gyda pethau fel treiglad. Pwy sy'n creu'r ddelwedd yna? Mae'n leswyd yn y Mae'n rhywbeth i'n neud ein hun, mae'n rhywbeth i'n neud ein hun, a fel dysgwr. Y peth sy'n datrys yna yw bod pobl eraill yn troi at y ti a gweud na, mae Cymraeg ti'n greit, mae Cymraeg ti'n dreigl. A fi'n cael pobl efo, pobl yn y stafell yma, fi'n mynd i mi enwi nhw, ond pobl sydd wedi gweud wrtho fi, o, dwi ddim yn siarad o dreigl, nes ges i sgwrs yma awr yn ôl. Sorry, fel, Richard, ti'n gweithio gyda Matt Hexter, dwi ddim gweud am ti. Matt Hexter sy'n ei hyd podcast, mae'n siarad Cymraeg yn rhugl, a nath ei weid wrtho fi, just now, fel, o'n i fel, Matt, o'n i ddim bod ti'n siarad Cymraeg. O'n i fel, ti'n gwybod ti'n siarad Cymraeg, fel, o fi ddim yn rhugl, ond fi newydd weld ti'n neud sgwrs am awr yn Gymraeg, ti'n rhugl. Na fi'n meddwl sy'n ridiculous. Wel, yn y hyn oedd, wyt ti dal yn dysgwr? Ydw, fi wastad yn mynd i bod yn dysgwr, a just gyda llaw, does dim problem gyda fi, fi'n gwybod bod rhai pobl yn struggle gyda term dysgwr, a pobl yn troi o gweud siaradwr newydd, ond fi ddim gyda pobl yn gyda fe, achos fi'n gweld le fy hun, fi yn dal yn dysgu Cymraeg. Mae hwnna'n, nes i ddysgu'r gair cyfrifiadau, ond mae pawb yn, dyna'r broblem, a ni gyda'r obsesiwn yma gyda fel pobl iaith gynta, a hyd yn oed fel, ni'n cael sgwrs fel pobl sydd ddim yn iaith gynta, y ddau ni, mae'n obsesiwn gyda, fel, y syniad o bod na rhyw fath o Cymraeg perffaith i gael, a bod ni, fel, os ni'n, mae yna rhyw pwynt lle ti'n stopo dysgu, os ti yn dysgu, mae yna rhyw pwynt sy'n dod sy'n dweud, o, fi'n treigl nawr, that's it, I'm gone. Fel,
na i symud ymlaen i'r iaith nesaf. Dwi ddim yn digwydd fel yna. A dwi ddim yn digwydd fel yna i neb, achos rhywbryd yn bywyd ni, mae rhaid i ni ddysgu yr iaith, a ni'n parhau'n dysgu trwy bywyd ni. Dyna beth sy'n digwydd. Dwi'n yn anghofio siarad Saesneg, a wedyn, bydde ti wedi cyrraedd y pwynt wedyn, gyda ti bobl sydd wedi anghofio sydd wedi siarad Saesneg, ac yn gyd i siarad i'r Gymraeg. Ie, yn union. A dyna, wel, wedi sydd, dyna'r nod yn dweud. Creu'r cyfleoedd sy'n bwysig i mewn. A wi jyst moyn cyfwrdd un neu ddau bethau eraill cyn dod o'r sgwrs i ben, ond y cyfryngau cymdeithasol nawr, a y shift enfawr yma, bod yr iaith, dyn ni'n gallu mynd lawr tuag at llwyfan y maes nawr a cynnal sgyrsiau, y math o bethau sydd wedi helpu ti a sy'n sefyll yn y cof, ond erbyn hyn, mae yna fforwm cymdeithasol enfawr ar-lein. Be mae hwnna'n olygu bobl sydd yn dysgu'r iaith, a phobl sydd wedyn, maen nhw'n cael eu gofodi sgwennu os maen nhw eisiau trafod a bod ar y cyfryngau cymdeithasol a defnyddio'r iaith yn y modd yna. Os oes ti'n rhyw dimladau, sylwadau yn bwytydd y newidiadau ieithyddol yna, bod ni'n shifto i'r byd digidol fwy. Mewn ffordd, fi'n gweld hwnna yn bositif iawn yn y byd Gymraeg. Mae yna problemau, wrth gwrs, mae popeth yn angen cael ei cyfieithu a weithio mae'n gallu bod yn tokenistig, bod y Cymraeg jyst yna trwy'r amser, bod anyway. Ond fi'n gweld yn bositif iawn, achos be mi'n gweud blaen am fel treigladau ac ati Cymraeg ffurfiol, a y ffaith bod pobl ddim yn cael cyfleoedd anffurfiol i defnyddio'r iaith. Wel, os da ti ffôn yn pocket ti trwy'r amser, a ti'n troi'r ffôn ymlaen, ti'n mynd ar Instagram, ti'n mynd ar TikTok, ti'n gweld yr iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio yn anffurfiol. Does dim rhaid i ti bod yn y stafell yna i brofi hwnna. Fi'n gweld hwnna yn bositif iawn, a wedi gyda dysgwyr. A eto, mae yna broblem yn denu dysgwyr i dod i nabod lle i ffindo'r Gymraeg anffurfiol, a dod yn nhw at pethau fel Hans, neu pethau fel... Gallu fod yn unrhyw beth, ond fel... Llais y maes. Llais y maes, sorry, ie. Hysbysebiad, llais y maes. Ond ie, ond ti'n gwybod fi'n meddwl, mae'n cyfle i bobl gweld sut mae pobl yn siarad Cymraeg yn iawn, a dim jyst mewn sgwrs ffurfiol, a dim jyst mas o lyfr, achos bod fi'n credu, obviously, bod rhaid i ni creu strwyth i'r iaith i bobl mewn dosbarthiadau, mae'n bwysig iawn bod pobl yn dysgu sut i weid pethau'n iawn, cyfathrebu mewn eisiau gweud. Ond hefyd, mae yna wahaniaeth fawr rhwng hwnna, fe ti'n cael mewn dosbarth, a lle fi'n trio modelu yr iaith Gymraeg i bobl i nhw weld sut be bydde'n gywir, a sut fi'n siarad gyda ti nawr, a sut ydyn ni'n siarad sy'n ar TikTok neu Instagram neu Twitter neu fel so, a jyst yn Twitter yn bodoli siarad o'r Mae hwnna'n rhan o datblygiad ac esblygiad iaith yn dweud, ac mae'n ddifyr iawn. Be sy'n nesaf i ti da, dy daith iaith di? Wel, ar hyn o bryd, fel fi newydd dechrau fel tiwtor, so fi'n mynd i gario ymlaen gweithio fel tiwtor, fi'n gweithio fel tiwtor llawn amser yn Caerdydd. Ond hefyd, mae'r ffransi bach yma, ni newydd, ni bron di gorffen rhaglen sydd yn learner-facing, sy'n mynd i fod yn restr yr so fi a Francesca, ddau ni wedi dysgu Cymraeg, a ni cyflwyno rhaglen am y celfyddydau yng Nghymru. Mae'n gyffroes iawn, mae loads o really cool yn fe. A mae'r rhaglen yn dod mas rhywbryd, ni ddim yn gwybod pryd, ond probably cyn Nadolig. A ni bron di gorffen ni wedi bod yn ffilm o fe, ni wedi bod yn neud. So, a gobeithio gawn ni ail gyfres, byddwn ni'n gallu cario ymlaen yn neud e. So, mae hwnna di eto yn dod nôl i fel whatever list celeb fi yn. Bydde ti'n neud list ar ôl y gyfres yna nawr, achos ni'n bu yn barod i ni. Ni wedi dringo. Ond un o'r pethau fel, o lot o bobl i gwir am y rhaglen yna, a jyst y syniadau fel fi a Fran yn bod ar teledu yn lle gyntaf, yw bod yn refreshing i bod, nath i refreshing yn Gymraeg, fi'n gwybod, ond fel bod yn dda i gael pobl newydd, pobl sydd wedi dysgu, pobl sydd ddim yn dod o teleio'r Gymraeg, sydd yn gyffroes, sydd yn newid sbon, sydd gobeithio yn dangos Cymru fel pwy ydyn ni. A eto, fel yn dod nôl i safon o'r iaith, fel pethau, fel fi
fi'n siarad ar y rhaglen na, yr un ffordd fi'n siarad bob dydd, so fi ddim yn trio fel cywiro fy hun ar gyfer y cyfryngau. A mae hwnna'n beth positif hefyd, so i fi, yn bersonol, so, fel fi'n gweud, fi'n trio fel dewis y pethau sydd yn mynd i cael yr effaith yna fel o'n i'n sôn amdano. Fi ddim yn gwybod beth yw yr ateb yn union i sut mae fel cyrraedd pobl newydd gyda'r Gymraeg, ond fi'n gweld rhai ffyrdd yn agor a fi'n trio cael gafel am nhw a teulu nhw. So fi ddim yn gallu gweud wrth ti beth sy'n mynd i ddigwydd yn y flwyddyn nesaf, achos ydy gofyn i fi hwn, nes i roi sgwrs yn syth ar ôl ennill Dysgwr y Flwyddyn, oedd ni'n just kind of fel, fi ddim yn gwybod beth fi'n mynd i fod yn gwneud am y flwyddyn nesaf, a bydde hwnna'n digwydd flwyddyn nesaf eto, so sa'n gweud bod neb eisiau siarad gyda fi flwyddyn nesaf, ond fel, sy'n ni'n rhoi yr un sgwrs i gyd flwyddyn nesaf, bydde ni'n gweud yr un peth, i ddim yn gwybod beth sy'n dod nesaf. Gen i oes yn booking ar gyfer blwyddyn nesaf. Ond dyna beth sy'n gyfoes amdano fe, achos fi yn teimlo fel llyfr agored ar hyn y bryd, fel fi'n gallu mynd i unrhyw le gyda hwn, mae'n wych. A hefyd, dylen ni jyst dweud diolch i chi i gyd, a pawb sydd wedi helpu fi ar hyd y ffordd, achos fel fi'n be fi eisiau pleidleisio, dwi ddim amdano fi yn bersonol, dwi hwn i gyd ddim amdano fi fel mai fi yw'r llais. Mae hwn wedi dod mae'r holl beth sydd wedi dod o bobl eraill yn cefnogi fi, a fel fi wedi trio fel just pwysleisio mai pobl yw'r iaith Gymraeg. Ni gyd yn bobl, fel wedys i, ni gyd yn bobl, ni sy'n cadw'r iaith yn mynd, ni sy'n byw yr iaith. So, dyw'r ffaith bod fi yma yn siarad ddim yn golygu dim byd, mae'n gyd am bobl eraill sydd wedi cefnogi fi i fod lle dwi nawr, a fi'n lwcus iawn bod pobl o gwmpas fi sydd dal i wneud yma. So, diolch i chi gyd. Diolch. Diolch i chi.